Oh, el sonido. Oh, qué guático. Qué lindo, hijo. Qué arriba eso. Oh. ¿Sauce se llama eso? Ah. ¡Ay, un corazón, un corazón! Oh. ¡Qué lindo! Oh. Oh. Y el láser de allá. Ya va a terminar, va a tirarlo fuerte ahora. Ahí va, ahí va, ahí va, ahí va. Mira el murciélago.
Oh, qué loco. Ahí está como que quedan ahí. Sí, mismo. sí. Ahí quedan. Y se devuelve. Son como efectos retardados. ¡Ay, qué lindo! ¡Qué alto, qué alto! El sonido. ¡Ay, qué lindo, hijo! Mira cómo van sacando. Quedan marcados. No, arriba, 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 arriba. Cómo suena. Como siempre la luz más rápida que el sonido. Mira, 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 Raúl, mira, Raúl. Bravo. Una palmera. Una palmera. Oiga, acá. ¿Cómo suena?
Se parece al que sale en los monos animados. El que cae esa palmera. Ah, los patiños.